Siap. Batuk ci. Buat batuk alin ai. Itu batuk. Harusnya ci paham amun cang kan kodo tuh ci harusnya ngerti, harusnya, Piot. Kerongkongan ci sakit. So, sabar. Pih, sing apa permen aku? Asal cang artiné cang nagih pih cang, Piot. Uliang pih cang ci, uling gané cang nagih sing uliang-uliang ci. Kéné bengelah sing uliang cang dé sabar nak malu. Cang mulah né. Ini kali ke-16-nya ci ngorang kéto ya cang. Kondén apa ini 17 sampai 20 kondén ngidang mulahan timpal. Ci sabar nak malu lah. Kéné bengelah kan uliang cang. Maaf malu pokoknya, maaf, maaf malu, maaf. Ci di FB tuh tepuk cang postingan ci melali, makan enak-enak makanan ci, ngorang ci sing lapis. Gratisan tadi. Cang bang ide jak timpal, support cang ya, saling membantu cang itu. Dan ci cang mayah, saling kena mayah ke kita. Juventus menang, Juventus menang 2-0, Persija kalah. Nah, oh, kalah. Ya lu, satu sana. Nih, lah tuh, lah kalah nih. Bagus. Dah. Yuk, tapi mon dot kami milu. Kami. Jom, jom minum. Ini di posko. Kejap ya kamu. Siap, gampang, cek. Kalah menang harus minum bareng. Ya. Iya. Ayo, nah, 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 Gus. Ento bola ngidang ci, mai utang sing ci ngidang. Kalah cang deh. Ci di kalah-kalah ci di utang cang. Ci nagih ci utang ci di cang kalah. Kalah cang lawan Gus itu. Cang kalah deh. Dia nak sangkut pautnya aja utang eh. Ci meto 100 tali, Piot, utang ci sing sampai 100 tali, 50 tali lo sampai. Kalah deh, kalah cang. Dan nak kéto carané. Cang menang pasti bayar cang. Yén cang maan pis pasti bayar cang utang cang eh. Nenu kan metimpal kéné no, léné pasti demen cang ci deh. Terus ci kéto ci, terus ci nagih utang cang. Nagih cang ada sing kenyat cang nagih cang baik-baik cang. Tapi cang dalam keadaan kalah cang nagih ci. Dan nak kéto cara metimpal nak ajak timpal lah. Takon nak di. Mani cang bengelah sing kanti sing ci ngorang, kanti sing ci nagih baang cang ci mun cang menang, mun cang lapis, sing kéné carané nah. Nih, ngadén cang metimpal jak pait jak cang metimpal. Nih, di kenyataan. Nih, bayar cang utang cang eh. Ini utang, iya nih kenyat. Apa kena cak berangkat uyut? Oh, Kapiot yang lah utang 50 tali, Pak, ya, sampai 3 bulan lo tanggal-tanggal sing bayar-bayar. Ya, padahal ngelah sebenarnya pis, tapi ngaku kan sing lapis. Kéto mula carané ngelah utang jani. Ajak mamusuh né ngelah utangé. Sing penyidang ia nagih. Hitungané kéto-kéto penyanang lestariang jani bumi kéné. Berarti yang musuhnya ajak Kapiot nih. Galak kéto bani nagih utang. Ikhlaskan demen. Di Thailand.